Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, nilalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli ya king upaya king Banal Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa utus nang mayupayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete ya't mikutkut, tinipa ya karing mete, inyang katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampo karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ding misteryo king tula, ing mumunang misteryo, ing pamikatawan nang tau ning Anak ning Dios. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misteryo, ing pamandalo ning kakamal-kamal na Birhen kang Santa Isabel. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misteryo, ing pangabait nang Jesucristong Ginu tamu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misteryo, ing pangadaun ning Niño Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryo, ing pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, mipnu ka king grasya, ing Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atian mu, Jesus. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang bae ka manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kasalukuyan mung manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kaybat mu nang menganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung ke makatatangis keni king karinan ning lua. Ngam na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Kami nga paintuliran a bangnan pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sana pu king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ding kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakrasan mi sang daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Amen. Amen. ingatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine and Carissa Pimoar, Richard Paulo, Gia and Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Geroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Tony Mendoza, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Chi Carreon, Ronnie Gatus, Ningning Paharit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr., and Gloria Sason, Alejandro and Carmencita Coronel, Daag family, Ambrosio and Edna Manglan-an, Ana Maria and Maria Lourdes Ancheta, Eric Pantic, Rayel Cunanan, Jason and Jane Dabu, Narido Tess Calma, Teddy Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Emerito Zenaida, Erica Summer David, Zane and Kevin Manabat, Marco and Sion Manabat, Elizabeth and Rudy Zeta Sate. Para king birthday nang Mary Ann Natividad, Jessica Neil Carlos. Wedding anniversary, Bening and Simang Santiago, Mauricia and Andy Tayag. Para king makasubaling kayaduanan da ri Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Roslyn May Between, Jason Manarang, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Joshua Angeles, Jay Carrion, Mark Kenner and Jeremy Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Eliza Rose Kayanan, Mark Leo Gatus, Alan Kayanan, Eronimo Gatus Jr., Inocencio and Mary Grace Datoy, JP and Juby Sason, UG and Maricris Sason, Francis Dabu, John Alfred, April, Aliana Marie, Anika May and Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Jasmine and Bong Minabes, Romeo and Tess Lasco, Mary and Jeffrey Rabadon, Apoles and Peaches Ocampo, Elisa Conrado, Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Maria Bernadette Vincent, Emmanuel and Estela Macavinta, Wong Yu, para king malagwang kapaldanan da ri Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Terry Davis, Cesar Biscocho, Josie Hinco, Rosario Gilas, Stephen Martin Manlutak, Ines Gosum, Norma Gueco, Consuelo Calma, Rina Kayanan, Yoli Malasique, Romeo Lasco, Alicia Kayanan, Lucia Flores, Marieta, Wela, Raquel, Rayel, Rogelio, Romy, Sean, Edward Mariano, Carmelita Manlutak, Ernesto Bolos, Monico Tungul, Rupina Ocampo, Natividad Ocampo, Marly Guevara, Banjo Serrano, Emily Garcia, Francisco Domingo Jr., Marcelina Canlas, Jose Mariano, Catherine Reyes. Para king kapayapan ding kaladua da ri Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medala, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marcelano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulo, Lucina, Eduardo Calma Senior, Rapi, Jennifer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis Corazon, Emmanuel, Celedonio Manabat, Amado Ramos, Eduardo, Valentina, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Maria Arsenio, Jerry, Veronica, Angel Cruz, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Cristina Gasa, Marisa David, Jolica Davis, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Jimmy, Myrna, Florencia and Ocelito Ancheta, Ben, Milagros, Raul, Pedro, Paula, Rico Cortez, Lolita Cortez, Rosalina, Renz, Between, Pablo, Wilmar, Maximo, Genaro, Encarnacion, Irene, Cecilio, Bonifacia, Diosdado, Ramon, Tikang, Adriano, Luciana, Pasita, David, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Gliceria, Presi, Corazon, Andrea, Francisco, Simona, Vicente, Amelia, Pacifico, Benita, Alice, Cherry, Teresita, Alfredo Senior, Ruben Senior, Saturnino, Charmaine, Elena, Reynaldo, Ramses Tala, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Lucy Kayanan, Ronnie, Rino, Jose Flores, Rey, Julieta, Job Carel, Joan Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Sita Tess David, Castor, Auring Santiago, Erning Sevilla, Virginia Cueno, Maria, Isidro, Erico, Mariano, Amelita Sanchez, Florentino, Luisa Reyes, Rosemary, Ramon, Juan, Margarita, Bernardo Manlutak, Juanito, Corazon, Lilia, Janet Cortez, Sotera Carlos, Rosario, Andrea, Marina, Francisco, Maria, at ding anggang maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Anam a aldo bayu ing piesta ning pamaglagpus, minta i Jesus king Betania, ing balen nang Lazaro, a pepasublian nang mebie. Pigsadyan reng apunan karin. Sinaup yang migsilbi i Marta, at metung ya i Lazaro karing kasulu nang Jesus king lamesa. I Maria nganang kinangwa yang kapit nang litrung mal a pabanglu, purung nardo. Kiskusan ne bitis i Jesus, at pinulis na la deti king buak na. Siningalngal ing banglu king kabilugan a bale, dapot i Judas Iscariote, ing metung karing alagad nang Jesus, itang magtaksil keya, sinabi na, "Bakit e mi pisaling 300 a salaping pilak iting pabanglu a mipamie la sa karing abli karing pakakalulu?" Sinabi na iti, e uling atin yang malasakit karing pakakalulu, nune uling mapanako ya. Ya ing tesorero da, at kukupit ya karing salaping ingatan na. Dapot nganang Jesus, "E ye pakialaman, paburen yung daptan na iti para king aldo na ning kanakung pangakutkut. Kayabe yu la kabang panaun ding pakakalulu. Dapot e kabang panaun ing kayabe yu ku." Abalitan da ring dakal a Judio king atyu Betania i Jesus. Inya minta la karin, e mu king uli na, nune ban akit ya naman i Lazaro a pepasublian nang mebie. Binalak da ring pamuntuk ding pari ing papaten ya naman i Lazaro, uling king uli na, dakal la ring Judiong kakawani karela at maniwala kang Jesus. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Okay po, lukluk tamu po saglit. Pasibayu po, mayap a gatpanapun po kekatamu ngan. Atyu tamu po ngeni, mititipun tamu para king metung a recollection. Pota magtaka kayu, ninu pu yaku. Taga Betis ku pu, taga Betis ku pu. Pero aku pu itang madalas akakit yu kening altar, mag-serve, itang mataba pung matuling. Pero aliwa pu yaku i Crisar. Aliwa pu yaku i Crisar. Aliwa mu rin pu yaku i JA. Aku pu i Ronel, seminarista ku pu. At dapot kasalukuyan ngeni pu, kasalukuyan ku pung maka-regency. At pota, i-discuss ke pu kekayu nanu pu ing buri nang sabian ning regency. Balamu, pamagpainawa, panahun para discernment mi pu kekaming seminarista. Me-graduate ku pung AB Philosophy last year keng Mother of Good Counsel Seminary. At kasalukuyan ku pung tuturu king DAVSU at makanta mu rin pu keng Guagua Community College. At sabi ku pin, at uli pung talaturu ku, uling talaturu ku pu by profession ngeni. Aburen yu pung antimong balamu, magaral tamu ngening aldo, okay po? Balamu magaral tamu, antimong aku ing teacher, ikayu pa mu pu ing estudyante. Balamu pu naman, nung turu da kayu pu, balamu naman, e ku no pu siguru asambut deng dakal a balu at dakal a karnasan yu king bie. Anya, paburen yu pung balamu, idake ku mu pu kekayu itang abalu ku seminaryu. Itang mapilan a abalu ku king kanakung pamag-aral a pilosopiya, at ing pamag-stay ku pu king kekaming seminaryu, kekatamu pung seminaryu. And as part of my introduction, paburen yu pung bayu ke umpisan itang mismung topic ku, pisabian tamu pa mu pu, bakit atyu tamu ngeni keni, di ba po? At uling siyempre pu, akung mumuna, paburen yu pung i-set up ke pu para kareng Tuesday ampong Wednesday, para ma-excite na kayu man na bukas mibalik kayu pung pasibayu, at Wednesday pu mibalik kayu pung pasibayu. Pota pu, panamdaman yu, "Eh, nina naman itang megsalita nang Lunes, e na ku simba bukas," ngayu pung makanyan, e. Bakit atyu tamu pu ngeni keni? Uling mumuna, atin tamu pung recollection. At nanung buri na pung sabian ning recollection? Siguru madalas yu ne pung daramdaman ing salitang recollection. Minsan bali pu, atin ku pung a-experience na mamie ku pung recollection karing high school, kalub ku pu king classroom, mumuna da pung kutang, "Brother, pakiakan yu ke pu?" Ngana pung makanyan, nada. Kukutang da pu kanaku agad, "Brother, gumaga tamu pu ngening aldo?" So pu kasing recollection, bala da agad deng tau, kailangan, balamu, requirement ing gumaga ka, ita pung makanita, ne? Pero, nung gumaga kayu pu karing atlung aldong recollection tamu, ala naman pu siguru king intensyon mi ita at sana makasaup itang pamangaga yu. Pero nanu pu wari talaga ing parasa na ning recollection? Balu yu pu ngeni, king panaun tamu, sabian ku pung tutu kekayu, ana nang karakal pwedeng gawan pu ngeni. Ana nang karakal pwedeng gawan. At len yu man, pagmasdan yu, pane tamung occupied. Pane tamu pung occupied. King karakal a gadgets ngeni ampo pung teknolohiya, alang aldo ing pwede kang mabakanti na ala kang gagawan. Lalu na, sobra na la pu ka-mobile deng cellphone ngeni, agyang nukarin pwede mu lang pidala-dala. Agyang pin mag-CR ka ngeni, medyo busy na kang mag-CR e. E na ka tahimik mag-CR kasi scroll-scroll na ka king pamag-CR. At balu yu pu, nanu pa pung mawawala ngeni king kekatamung panaun, maging ing pamagpainawa tamu pu, balu yu. Nung pansinan yu pu, sabian yu, "Ay, magpainawa ku," nga mu. Pero makalukluk ka, mag-scroll ka keng cellphone. Ala ta, milako keng oras tamu itang tutung pamagpainawa. Milako pu keng panaun tamu itang talagang magpainawa, itang makalukluk ka mu, tahimik, at alang gagawan. Ngeni, ing pamagpainawa, talagang tudtud ne mu. Uling istung sinabi mung magpainawa ka mung natural, ta mag-scroll na ka mu ngeni, e pu wari? Pero reta pu sanang panaun ning painawa, balu yu pu, ila pu sana retang panaun na kasabi taya ing sarili tamu. Deta pu sana retang makataun, maka-oras na ing sarili tamu yang kasabi tamu, yang kukutnan tamu nung komusta ne. At uling nga pin pung sabi ku pin, milako na itang panahun ning pamagpainawa. Milako mu rin itang makanitang actions tamu pu, meditak itang panahun para paksabian tala reng sarili tamu. Anya balamu, kulang tana pung panahun para migunam. Kulang tana pu panahun para mag-reflect at misip para keng sarili tamu. At uli niti, anang karakal a karanasan tamu ing lilipas, makakalingwan, at karening karanasan a lilipas at makakalingwan, e tamu mababiasa karela. Karetang karanasan na kabud namu linipas at e tamu pigunaman, balamu e tala talaga denasan, uling e tamu menikwang lesson ibat karela. Ngana pin nitang teacher ku, istung mekabalu ka ibat king karanasan mu, kanita la pa maging tune keka. Sabi na, "It is through learning from our experiences that we may truly own our experiences." Istung mebiasa ka pa mu kareng karanasan mu, kanita mu pa mu talaga asabing denasan me. At king makantini tamu pung paralan manakit kabaldugan king bie tamu. Istu pung paksabian taya pu ing sarili tamu, istung laluen tala at susubukan tamu pung mabiasa ibat kareng karanasan tamu. Karin taya pu akakit ing kabaldugan ning bie tamu. Karetang ababalu tamu ibat king mismung bie tamu. Anya, king atlung aldo pu, karening atlung aldo pu, mag-recollection tamu. Recollection, mag-recollect. Nanu pung i-recollect tamu? Recollect. Nanu pung tipunan tamung pasibayu? Tipunan talang pasibayu retang karanasan e tamu apigunaman. Ing goal mi pu, ikaming magpa-recollection, ing saupan da kayung mibalik karening karanasan ngeni, at dinan da kayung oras para karing sarili tamu, ban migunam. At king pamitipun tamu pung pasibayu karing karanasan ngeni, sana atin tamu pung abalu, atin tamu pung abakal a mabunga. Kasanting na pu ning kekatamung recollection, uling ing recollection tamu pu magaganap ya king misa. At kayari na pu ning recollection ku ngeni, kanita ya pa mu pu maganap ing misa. Pero ane pung kahulagan a atin misa kayari ning recollection, bakit? Lalu na pu kekatamung Katoliko, na paganaka kekatamu ngening atlung aldo, na ing oras tamu para migunam, aliwa mu rening atlung aldong binye na kekatamu ning parokya. Ing balang misa, panaun ya para migunam karing bie tamu. Panaun ya para mipainawa tamu king pagal tamu king lual, at magpainawa kayabe ning Ginu. Panaun ya para panintunan ing Ginu karing karnasan tamu king bie tamu. At karin pu, sa palage kung manakit tamung tutung kabaldugan. At kayari na pu ning katlung aldo, ana pung kasanting ing kayari na pu ning katlung recollection tamu, tukyan ne ning metung a prosesyun. At karin pasibayu, pigunaman taya ing bie tamu. Okay po? Pigunaman taya ing bie tamu. At ngeni, at ing paganaka na pu ning prosesyun kekatamu, na ing bie metung yang pamaglakbe. At nung nanu man pu sanang tipunan tamung kabaldugan at kabiasnan manibat karing karanasan tamu, idaun tala king Ginu ketang oras nitang prosesyun. At ngeni pu, ing pigunaman tamu, ini na pu ing kanakung sidya para king kekatamu pung recollection, ring tipunan tamung karanasan, apin reng karanasan tamu ning dalumdum. Anya pu meg-block ku ngeni para pu akakit ye mu pu ing abi-visualize ye ing dalumdum. Pero agyang ali ku pu mag-block, pakit ke mu pu ing balat ku, akit yu ne pu ing visualization ning dalumdum. At napun, kabang pakiramdaman ke pu ing ebanghelyo, iya pu ing pigunaman ku, aliwa pu ing ngeni. Pero nung basan taya pu ing ebanghelyo napun, pota, e ta na pu mayari. Pero kabang babasan de pu napun ing ebanghelyo, babalikan ku ing karnasan da pu ring apostol, ring tau king Jerusalem, at e ku aiwasan ing siguru pu, kahit makananu, ing sakit a pegdalanan da. Ing sakit a pegdalanan da. Na ing taung sinuyuan da, ing taung sinuyuan da, ing asahan dang maging panibatan ning karelang kanawan, ing magsalba karela king karelang pagdalanan, dekap de at pinaku de king krus. Kalambat deng pagserbisyuan, kalambat deng asahan maging ari para karela, pero e meging tutu para karela. E ya meging tutu ketang panaun. Uling atin la pung aliwang panayan. At pota, mas aintindian taya pu yan. At balu yu pu, sasabian ding karanasan tamu pu ning dalumdum, apin na retang karanasan tamu na balamu, ala tamung kontrol king bie tamu. Reta pu ring ausan tamung karanasan ning dalumdum. Itang balamu, e me balu nanung malyaring kasunod kening experience mu. Nanu la reni, halimbawa, retang, antimo, mesakit ka. Di ba pu, itang, so mesakit ka, e mu na balu nanung kasunod na nita. Istung mituran kang salut, ngana pin, kaya na pung pandemya, e wari, na pung pandemya, e tamu balu nanung katuki, itang balamu, ala tamung kontrol king bie tamu. Ing pamanenaya. Antimo, manenaya kang resulta king exam. Manenaya kang magbalik ya itang malambat mung panenayan. Balamu, ala kang kontrol karin, itang balamu, e mu na balu nanung tutuki kayari na nita. Sa palage ku pu ne, ing problemang pinansyal at miyayaliwa pa. Reni karnasan lang dalumdum nung nukarin balamu, milalako ku kontrol king bie ku at mitatakutan tamu karin e, wari. Alab ta namu, aintindian tamu ngan king bie tamu e. Alab ta namu ngan, akontrol tamu king bie tamu. Karnasan la reni na balamu, mapupuput tamu. Antimong ala nang pwedeng malyari king bie ku. Balamu, ining last say na ning bie ku, denasan ku ining sakit, mate na ku king sakit ngeni. Milako ku king obra ku, e na ku makapanintun pasibayu. Balamu, ing karanasan ku, mapupuput ku, at balamu, e ku makawala kening karanasan a daranasan ku. Nung nanu man ing problemang daranasan ku, balamu, ala yang solusyun ing akakit ku. Kasi nga, e ke balu ing katuki. Deni reng karanasan tamu ning dalumdum. King English, aus tamu pu karin, despair. Captivity and despair. At dening karanasan tamu ngareni, ilang pipigil kekatamu para manintun kabaldugan king bie tamu. Istung daranasan tala reni, antimong balamu sasabian tamu king sarili tamu, ala yang kabaldugan ing bie ku. Kasakitan mu ing atyu king bie ku. Deni reng karanasan ning dalumdum. At balu ku pu, miyayaliwa tamu karanasan ning dalumdum. At e ku naman pu a-judge ita na sabian kung, "Ay, mayan ya mu ing dalumdum mu." Ali pu, miyayaliwa tamu bayat dalumdum. Miyayaliwa la bayat ding problema tamu. Malyaring kanaku dalumdum ya, pero keka, ali ya pala dalumdum. Anya, maulaga pu ing abalu tamu, nanung malyaring gawan istung itamu, atyu tana karing karanasan ngareni. Istung atyu tana ketang karanasan ning dalumdum. Dening karanasan, antimong balamu, sasabian tamu na makabalut tamu king dalumdum, king pangawala ning kekatamung obra, pangasira ning kekatamu pung pamilya, ing pangabagsak tamu pu king klasi, o ing pangabagsak na ning kekatamung negosyu, ing kawalan ning kekatamu pung pangarap, reni karanasan lang dalumdum. At sa palage ku, makanti ni ing karanasan da ring apostol. Ini ing karanasan a denasan da. Anyang dikpan de pu i Jesus at pinaku de king krus. Kanita de denasan ing pekamabayat a dalumdum king bie ra. At balu yu pu, nanu ing tuksu kekatamu? Ing tuksu kekatamu istung makasumpung tamu karing dalumdum ngareni. Ing tuksu kekatamu, apin itang dinan ta neng hatul ing bie tamu, na ing dalumdum ya ing tauling hantungan tamu. Itang balamu, sasabian tamu, matutuksu tamung sabian keng sarili tamu, "E na ku mibangun pa. Tatauli na ini. Sinumpanan na ku ning Apung Ginu." At bandang tauli, ing tuksu nga ita istung mepasakup tamu king tuksu, misakup tamu king dalumdum, at milako tamu pag-asa. Ing sumuku tamu ngana pin, ketang ausan tamung fatum. Ulitan yu ne mu pu, fatum. Fatum, F-A-T-U-M. Istung daranasan mu reni, antimong balamu bisa kang sumuku ketang ausan tamung fatum, yung inaakala nating fatum. Ing fatum, apin pu ing pamisip, na balamu sasabian mu, routine ya ing bie, gulung ya mu ing bie, na uling atyu na ku king dalumdum, pane na kung mibalik keni. E na ku makatakas kening dalumdum ning bie ngeni. E na ku makawala. Ing pamagsuku king fatum, pwede tayang describe king makantining paralan. Pwede tayu pung i-describe. Imagine-an ye mu pu makantining pamagsuku king fatum. O di, simba ka sanang alas 6 ning abak. Meg-alarm kang alas 5. Matudtud kang manyaman, mipagising ka ken. Mipagising ka keng alarm mu. O neng mitutundu ka pa, meg-snooze ka. Meg-snooze ka. At mipatudtud ka, migising ka 5:45 na. Migising ka 5:45 na. At ing gewa mu, ay, 5:45 na, metudtud na ka mung pasibayu. Pepaburen mu na mung, e na ka maligagang munta pisamban, e na ka meg-effort pa na tagal keng misa, e, ma-late na ku mu rin, tudturan ku na pin. Makanita ya balamu ing karanasan ning fatum. Antimong balamu, misakab na ku mu pin, gadgad ku ne pin ing sarili ku kareng problemang areni. Mibaba na ku pin, ibaba ke pa lalus ing sarili ku. Deni retang sasabian tamung inaakalang fatum. At makanita ing taung pepasakup king dalumdum. Ing inisip da na agad, ing e na la mibangun at manakit pang sala. Kaya anyang mituran lang dalumdum, winaldas da na agad ing bie ra. Anyang mituran lang problema, sinabi da king sarili da, e na ku mibangun pa. Makanyan ing panlalawe da retang kalulu na, mag-drugs la pa, magbisyu la pa. Makanyan ing panlalawe da reng miyasawang mipapate na la, marakal na problema king bale, mambabai la pa. Antimong e solusyun ing pantunan king problema. Antimong ing pantunan ku na mung solusyun king problema ku, ing siran ku ne pin man ining problema. King e na ku pin magkasakit na ku pin manigaral, mangopya ku pa. Dening makantining karanasan. Dening karanasan ngareni, antimong balamu, sinukuhanan mu ne ing bie mu. Karanasan yang balamu, sinabi mu, e na ku pwedeng mibangun pa. Siguru makantini ya ing karanasan nang Judas. Makantini ya pu ing karanasan nang Judas. Bala na siguru ala na. Anyang mipaku ya i Jesus king krus. Kasi pu, balyo pu, dakal sasabi na, anya sinumbung ne pung Judas i Jesus, kasi bala na iligtas neng Jesus ing sarili na, oneng megkamali ya pu i Judas king kayang expectation. At siguru nang ikit deng panasakitan de i Jesus, penamdaman nang Judas ing pekamalalam a dalumdum king bie na. At inanat, at hetulan na ning bie na. Ing yari na ini, yari na ini at ali na ku pwedeng mibangun pa king pangasakab ku ngeni. Ita siguru ing inisip nang Judas. Anya, gewa neng malagwa. Gewa neng malagwa, inari na namu ing eganagana king sarili na. Ren pung paisakup king dalumdum, reng paisakup ketang ausan tamung fatum, ila namu retang gewa da neng malagwa. Ana pu kasing kalagwa itang paisakup na ka mu kabud king dalumdum, ketang problema. Paburen mu na ing problemang siran na ka. kaysa ketang subukan mung mibangun. Kapag pinili mu ing malagwa, o di mas pinili mu ing dalumdum. Anya i Judas, e ya mikapag-asa. Balu ku pu, tune masakit. Masakit pu talaga ing karanasan ning dalumdum. Mabayat man tanggian ing tuksu na milako pag-asa, pero baluan yu pu, kareng karanasan tamu ning dalumdum, keni mumusbung ing karanasan ning pag-asa. Nung ala tamu pung karanasan ning dalumdum, e tamu pu mikakaranasan ning pag-asa. Anya ating pag-asa, kasi in the first place, atin tamu pung denasang dalumdum. At keni mumusbung ing karanasan ning pag-asa. At bayu taya pu siguru pakibaluan, ing tune pag-asa, ing sumaup kekatamung iangat na katamu keng dalumdum a daranasan tamu. Muna, lawen taya pamu ing maling panlalawe king pag-asa. Kaybat, tukyan taya ketang makananu ing istung panlalawe. Okay po, lawen taya itang tune, lawen taya pamu itang mali, tas itang tune. Balyu pu, ing tune pag-asa, ali ya mamag-asa king resulta. Uling pota, mas mabigu ya. Ing tune pag-asa, e na sasabiang siguradu ya king harapan na. Ing siguradu ing solusyun a gagawan na. Uling pag sinabi kung siguradu ka, tatakpan me ing sarili mung mata. Makanyan yata ing milyari kareng tau Jerusalem, anyang linub ya i Jesus. Minasa la na i Jesus yang magligtas kareng kasakitan da. At inisip da pu kasi na i Jesus metung yang political leader na lumaban kareng Romano para karela. Dapot e da ikit na i Jesus migit ya pa ketang parasan da, ketang isipan dang siguradung solusyun king bie ra. Anya mebigu la, meg-expect la, dapot i Jesus, sinira na ing expectation da, uling ing pamag-expect, aliwa ing dalan ning tune pag-asa. Istung daranas tamu pung dalumdum, ali tamu expect na. Aliwa itang expectation tamu itang balamu manenaya ta namu pung resulta nung nanung inisip tamu, iya nang miras kabud kekatamu. Ali pu makanita, ing taung tune mamag-asa, panaya na ing mibie kaya. At nung nanu man ing mibie kaya, sapat at mabunga. Uling ing tune mamag-asa, ing tune atin pag-asa, magtiwala ya. Ing tune atin pag-asa, magtiwala ya. E man siguradu ketang parasan na. Pero malakas ya lub gawan ing balang takbang a balu na. Magtiwala ya, na magtiwala ya ali uling balu na, pero uling maniwala ya. Magtiwala ya ali uling siguradu ya na alampasan ne ing dalumdum king bie na. Magtiwala ya uling tanggap na king lub na ing nanu mang maging hantungan na, uling nukarin ya man miras ing maulaga para kaya, ing gewa neng agyu na. At e na pepaburen na ing dalumdum ing tauling hantungan king bie na. E ya mu sinuku at gewa na ing agyu na. Sa palage ku, makanyan ya pu i Maria ning Betania. Memag-asa ya libutad ning Dalumdum at daralanan na. Gewa na ing akakit nang sapat a paralan, ban alagpasan na siguru ing dalumdum a daralanan na. E man siguradu nung ketang gewa na, paburan neng Jesus o patawaran ne. Pero megtiwala ya kaya. Ing tune pung taung mamag-asa, e man pu siguradu keng daratang. Pero gagawa na pa rin pu ing best na. Ing balang akbang a balu na, ban milako ketang dalumdum. Kadua, ing tune pag-asa e ne tatabi ing dalumdum. Ing taung e mamamin king atyu ya king dalumdum, mitatakid, malilili, at e ya mababiasa. E na balu ing gawan na, uling ali na aminan ing sitwasyun na. E de asopan ding aliwa, uling sasalikut na ing dalumdum na. E ya mababiasa, uling mayari man ing dalumdum king bie na, selikut ne mu at e ne akilala. Anya king tutuking mituran yang pasibayung dalumdum, iya pa mu rin, e na pa rin balu ing gawa na. Kalaban ning panaun, uling kabud ya mu manayang mayaring dalumdum. Anya mas masaguli para kaya ing milako ne mu pu pag-asa. Makanyan siguru ing milyari kang Pedro. Anyang e na agyung inamin na agyu neng ipagkanunu i Jesus. Ing selikut ne ing kayang mitatagan pang kaynan. Anya milyaring pegkanunu ne at mesira ya lub. Ing tune pag-asa, akwa ne at tatanggapan neng dalumdum nung nukarin ya mababiasa. Panamdaman ne at e ne lilingad, buung lakas lub neng arapan, at matapang nang sasabian karing aliwa, na ing dalumdum, aliwa ing tauling hantungan ning bie na. Akakit na ing dalumdum. Akakit na ing dalumdum, malyari yang maging sangkap king pamibayu na ning sarili na. Mahulaga ya pung parti ini keng kekatamu pung karanasan ning dalumdum. Istung atin tamu pung karanasan ning dalumdum, ali pu buring sabian ining tatauling sayna na ning bie tamu. Istung atyu tamu pu king dalumdum, kaluguran taya pu ing panaun na ing aburen tamu, na ing dalumdum a daranasan tamu iyang sumaup ban mas mabiasa tamu. Sa balage ku, ikayu pu, marakal kayu karanasan makanti yan. Itang kayari yung mesakab, karin kayu mas mebiasa. Karin ye mas abayu ing sarili yu. At sa balage ku, makanyan ya pu ing karanasan nang mismung Pedro. Makanyan ya pu ing karanasan nang mismung Pedro. Ing kayari nang denasan itang dalumdum a pegkanunu ne ing kayang kaluguran. Kayari ning dalumdum nga ita, ngeni, len yu ne man pu, iyang meging mumuna tamung Santo Papa. Itang dalumdum a denasan na, iyang sinaup ban mas mangat ya pa. Katlu at katataulian, ing pag-asa e ya mu tungkul king sarili. E ya mu tungkul king problema ke ini. Uling ing pag-asa na ing sarili mu pu ing panaligan, paglokuan ne ing sarili na. Tang magpanggap yang masyas, agyang e na na agyu. Itang bala na, iya mung ating solusyun king problema na. E manyad saup agyang kaninu. Uling sasabian na, e na kailangan ing saup ninuman. Matas ya lawe king sarili na, anya tatayid ne ing sarili na king mas malalam a dalumdum. At nung sarili mu pu ing pagsantunganan ning kekatamu pung pag-asa, mas masaguling sabian ing ala nang pag-asa. Mas masaguling isipan ing sumuku na. E pu wari, istung atin tamung problemang daranasan, daramdaman ke pu ini kareng pengari at kareng mikakaluguran, basta atyu la ring aliwa, e tamu susuku pu, e wari. Makananu man pu kasakit ing daranasan tamu, basta akakit tala pu ring kekatamu pung kapamilya, mas mikakalakas lub tamu pung arapan ing nanumang dalumdum king bie tamu. Na ing patune na ing pamagharap king pag-asa, e ka mu magdili-dili. Kayabe mu la ring kekang kaluguran, ring kekang kaluguran. Anya, isu pung mikatuksu kayu na manabu na mu king pag-asa, ing isuku yu ne mu ing bie yu king dalumdum. Balikdan yu pung pasibayu ring kekayung pamilya, ring kekayung kakaluguran. Aku, baluan yu pu, anyang atyu ku pu seminaryo. Anyang atyu ku pu seminaryo, sinabi ku pu king sarili ku kanita, sopan ko ring kapatad ku, sabi ku, turu ku king lual, pag-aral ku la. Sabi ku, ita pu ing pengaku ku pu king sarili ku, anya pu, atyu ku pu king kanakung regency stage ngeni. At minsan king bie ku kabang magsweldu tamu pu ne, ita pu magsweldu. Denasan ku pu ing sweldu. At masaya ku pung tatanggap kung sweldu. At ditak-ditak lulual la pu reng gastus king bale, gastus kareng kapatad. Apansinan ku, alang mitatagan kaku. Sabi ku pu, brief ku man, e ku asali. Nanu man lang, e ku asali. Pero ita mung akakit ku la ring kapatad kung e magkasakit king pamag-aral da. Ita mung akakit kung masaya kaming mipapamilya. Sapat na ita ban e ku manabu ketang tuksu na inakbag ku namu king dalumdum ing e gana-ganang problemang daranasan ku. At makanyan yang tutu ing pag-asa. Kayabe tala ring aliwang tau king pag-asa. At nung kayabe tala ring aliwa, mapna mu bat e taya payabe ing Ginu king kekatamu pung pamag-asa. Kaninu taya ba dapat isantung ing pamag-asa tamu? Ketang mengaku at tipad na ing pangaku na. At apin pu i Jesus ta na maging ing kamatayan, simbut na, ban maging tapat ya mu king pangaku na kekatamu, na iligtas na katamu. I Jesus, sinira naman pu ing expectation tamu. Expectations da reng Judio, reng keng tau Jerusalem, expectations da pu reng apostol, expectations na pung Judas. Dapot ing pangasira ning expectations tamu, ding pangasira da ring dalumdum tamu, iyang memuklat bayung dalan, bayung pag-asa para kekatamu. Balyo pu ninu ing tune mamag-asa? Ing taung tune mamag-asa, apin ita itang taung sasalpantaya. Ing tune taung mamag-asa, itang taung sasalpantaya. E ya man siguradu king darasan nang bukas, pero magtiwala ya na ing Ginu kayabe ne king pamaglakbe na. Nanu man pu ing dalumdum a daranasan na king bie na. E na sasabiang tauli neng hatul ning bie ku ini. Uling ing Ginu ku, mete ya at sinubli yang mebie king katlung aldo, at pengaku na kanaku, e na ku paburen kapilanman. At king Santa Misa tamu pu, ipangadi tala reng dalumdum a daranasan tamu. Retang pangarap a e metupad, retang pangakung mesira, retang kabiguan tamu a daranasan, retang expectations na e da gewa ring aliwang tau, retang taung megdala kekatamu king dalumdum, retang taung e sinaup kekatamu king dalumdum. Ganakan tala at pangadi tala at magtiwala tamu king Ginu tamu. Makatakap ya, pero balu tamu, atyu la, atyu ya ing kekatamung Ginu. Mabie ya at kayabe taya kapilanman. Tahimik tamu pu ngening migunam, kabang manenaya tayang umpisan ing kekatamu pung banal a misa. Anti metung a familia, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngening Lunes Santo, anting kekatamung deng tauling aldo ning kekatamung pamagsadya ban makisanmetung kang Kristo, king kayang kasakitan, kamatayan, at pamanyubling mebie. Kareting aldong areti, lulub tamu king dalumdum ning pamagsadya, ban antabayanan tayang maspak ing sala at lunto pasibayu ing aldo kiring kekatamung pamibie-bie. Ing katahimikan ding kekatamung pusu, kekatalang pagkalungkutan detang dakal a beses, pigaryan na katamu ning dalumdum, pigaryan na katamu ning keyalan pamagtiwala king kayapan ning Dios. Karetang dakal a penandit, milako tamu pag-asa karing kekatamung sarili at aliwang tau. Anyawaran tamu ing sikanan at kapatawaran ning Apung Ginu. Ginu, ika ing patupad king katuliran king yatu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo, ika ing kiskusan nang pabanglu bitis Maria, anting pamagsadya king pamanatbus mu king yatu, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu, kapamilatan mu mipapabal ing sala karing bansa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan ning pamailasan at kamatayan ning kekang Anak, pasiknangan mu ke sana at kambilan king kekaming kaynan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Nganang sasabi ning Ginu, "Oini ing kakung talasuyung kakung pasiknangan, ya ing kakung pinili at bina kung matula. Kitmuan ke king kakung upaya at king balang bansa idala na ing hustisya. E ya kulisak o itas man ing siwala na, o magsalitang masikan karing dalan. Ing mebalbal a timbu e ne paklian, at ing undap-undap a sulu e ne patdan. Karing sabla ibie na ing hustisya. E ya milako kapanayan o minalub, at itatag na ing hustisya king yatu. Ing ituru na panayan da ring bansang atyu king marayu. Lelangan na la ning Dios ding banua at layun lidlad na. Inubug ne ing yatu at ding sablang bage karin mabibie. Dininan na lang bie at pangisnawa ring sablang tau. At ngeni, ing Ginung Dios sasabian na king talasuyu na, "Aku ing Ginu, ing minaus at minye upaya keka, bang kekang pagsikapan king yatu matupad ing hustisya. Kapamilatan mu, gawa kung kasunduan karing sablang tau, king kapamilatan mu, karing bansa sala ibie ku. Ding mata da ring bulag, keka lang ibuklat, at ibulus ding atyu pakalukluk karing sukulan a maralumdum." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Tutuki ta ngan pu. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan, ninu ing kakung pitakutan? King panganib ning Ginu ingatan na ku, ninu ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Neng lalapitan da na ku ban paten ding e mayap a tau, deting kakung kalaban at kapagkamua, ila ring mismung mitakit at mibulang. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Kubkuban da ku man ding dakal a kawal, e ku mu rin mitakutan. Sagu para kaku ring kalaban, ing Dios ya pa mu rin ing kakung panaligan. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Iti ya ing paniwalan ku, takman ku ing kayapan ning Ginu keting kasalukuyan a panaun. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu, at e ka tatakut. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Anam a aldo bayu ing fiesta ning pamaglagpus, minta ya i Jesus king Betania, ing balen nang Lazaro a pepasublian nang mebie. Pigsadya reng apunan karin, sinaup yang magsilbi i Marta at metung ya i Lazaro karing kasulu nang Jesus king lamesa. I Maria naman kinangwa yang kapit nang litrung mal a pabanglung purung nardo. Kiskusan ne bitis i Jesus at pinulis na la deti king buak na. Sinalingalngal ing banglu king kabilugan a bale. Dapot i Judas Iscariote, ing metung karing alagad nang Jesus, itang magtaksil keya, sinabi na, "Bakit e mipisaling 300 a salaping pilak iting pabanglu at mipamie la sa ring abli karing pakakalulu?" Sinabi na iti, e uling atin yang malasakit karing pakakalulu, nune uling mapanako ya. Ya ing tesorero da, at kukupit ya karing salaping ingatan na. Dapot nganang Jesus, "E ye pakialaman, paburen yung daptan na iti para king aldo na ning kanakung pangakutkut. Kayabe yu la kabang panaun ding pakakalulu, dapot e kabang panaun ing kayabe yu ku." Abalitan da ring dakal a Judio king atsu Betania i Jesus. Inya minta la karin, e mu king uli na, nune ban akit ya naman i Lazaro a pepasublian nang mebie. Binalak da ring pamuntuk ding pari king papate ya naman i Lazaro, uling king uli na, dakal la ring Judiong kakawani karela at maniwala kang Jesus. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pota balayu pu malabug ku mata inya gagamit kung kandila. Makuyad mu pung pamigunam, a very short reflection just to somehow summarize what we have heard keng kekatamu pung speaker ngeni pung aldo. Palakpakan taya pa pu i Brother Ronel Christian David. At least, balu mi ngeni, Ronel, minsan agyang panyaling brief pala magigisan ne, Ronel. Dakal a salamat king kekang binye pamigunam. Just to summarize our point this evening, nung akakit ye pu ining kandila ngeni, if you can see this candle, anya pung anak kung malati, nung bata pa akung maliit, hindi pa uso nun ang mga flashlight na kamukha ng sa cellphone, wala pang mga emergency light. Basta sigurado merong posporo at kandila sa bahay. At para sa aking batang maliit noon, masaya na sa akin na bawat sulok ng bahay, merong kandila. Na bawat sulok ng bahay, merong kandila. And I think this is what hope is all about. Hope is not all about having everything bright. Ing pag-asa, aliwa itang balu mu ing kekang susulungan, at balu mung ating kayangganan ing kekang kasakitan. Nakita na natin sa buhay ng maraming tao na totoo. Marami tayong bagay, palagi nating sinasabi, "Hindi naman ibibigay ng Panginoon ang isang bagay na hindi mo kaya." Naniniwala ba kayo doon? Ako po hindi. Bakit? Merong mga tao na talagang hindi nila kaya ang mga dinaanan nila sa buhay. But hope is not about having something that you can bear because you are strong. But hope is all about having that enough light. Kamukha ng isang kandila, sisindihan mo sa gitna ng dilim, but that will be enough for you Maybe not to go out of the darkness, but just to know that you can make a little more step. Ang pag-asa hindi tungkol sa katotohanan na kaya mong lagpasan ang iyong problema. Ang pag-asa ay pagtitiwala na totoo hindi mo kaya, pero may Diyos na magpapalakas sa iyo. Ang pag-asa ay hindi nakikita ang hangganan ng iyong problema. Ang pag-asa ay isang mumunting liwanag na magsasabi na sa iyo, kaya mo pang magpatuloy ng kaunti pa. And that is what we are praying, that while we are in this valley of tears, dito, kening kakarinan ning karalumduman, while we are in this dark world, what we are asking of God is just a little light. Na manatili ya sana makasinding malating sulung a ini kareng pusu tamu. Nawa, hindi man natin alam ang ating pupuntahan at kahihinatnan, alam natin na merong liwanag na si Kristo. Na darating din ang panahon, hindi natin alam kailan, mauunawaan din natin kung bakit natin dinaanan ang lahat ng ito. The very secret is simply like this. Let me read to you a short passage from Fernando Pessoa's Palco de Vida. And I quote, "You can have flaws. You can be anxious and even be angry. But do not forget that your life is the greatest enterprise in the world. Only you can stop it from going bust. Many appreciate you, admire you, and love you. Remember that to be happy is not to have a sky without a storm, a road without accidents, work without fatigue, relationships without disappointments. That is not the secret to a happy life. To be happy is to find strength in forgiveness, hope in battles, security in the stage of fear, love in discord. It is not only to enjoy the smile, but also to reflect on the sadness. It is not only to celebrate the successes, but to learn lessons from the failures. It is not only to feel happy with the applause, but to be happy in anonymity. Being happy is not a fatality of destiny, but an achievement for those who can travel within themselves. To be happy is to stop feeling like a victim and become your destiny's author. It is to cross deserts, yet to be able to find an oasis in the depths of your soul. To be happy is to thank God for every morning, for the miracle of life. Being happy is not being afraid of your own feelings. It's to be able to talk about you. It is having the courage to hear a no. It is confidence in the face of criticism, even when unjustified. It is to kiss your children. Happiness is to pamper your parents, to live poetic moments with friends, even when they hurt you. To be happy is to let live the creature that lives in each of us, free, joyful, and simple. To be happy is to have the maturity to be able to say, "I made mistakes." It is to have the courage to say, "I am sorry." It is to have the sensitivity to say, "I love you." And may your life become a garden of opportunities for happiness. That in spring, may it be a lover of joy. In winter, a lover of wisdom. And when you make a mistake, start all over again. For only then will you be in love with life. You will find that to be happy is not to have a perfect life, but use the tears to irrigate tolerance. Use your losses to train patience. Use your mistakes to sculpture serenity. Use pain to plaster serenity. Use obstacles to open windows of intelligence. Never give up. Never give up on people who love you. Never give up on happiness. For life is an incredible show. King lagyu ning keyang pamaylasa, manigabu tamu king Ginung Jesus, ban pakiramdaman ing kekatamung panalangin, kabang atamung sasabi, ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Menalangin ka king Getsemani at mipawas daya. Para karing Kristianong daralan kasakitan, manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Dekapan da ka anting metung a kriminal. Para karing alang kasalanan a mesukul at e midinan katuliran, manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Biklat me ing pasbul ning paraisu king mayap a mapanako. Para karing palpikasalang manigapu king kekang kapatawaran, manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Dinaun me ing kaladua mu karing gamat nang Ibpa mu. Para kaniting komunidad a manalig keka, manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Ginung Jesus, bisa keng manatili siping mu at talakad lele ning kekang krus. Ituru mu keng mikatetagan, ban misan aldo, matanggap kami king kekang kayarian, manggaman king alang angga. Amen. Lukluk ta pu ngeni at saksian tamu pu ing pamananggap ning parokya karing banal a laru a mebendisyun at mipabanalan inyang Sabado king misa ning banal a Krisma. Ing laru para karing masakit. Mananu na sanang ding masakit a milanyan kaniting laru, panamdaman da ing pakalulu nang Kristo at ing magligtas nang lugud king katawan, kaisipan, at kaladua. Salamat. banal a laru ning Krisma. Mananu na sanang ding milanyan kaniting mabanglung Krisma, ring anak ampon matua a mabinyag at makumpil, ampon ding paring miordinan, panamdaman de ing kalam ampon regalu ning Banal a Espiritu. Salamat king Dios. Lukluk tamu pu ngeni para king pamagsadya karing ain. Koronang suksuk, ing almung buntuk, tekang pibata, ing tiblung lugud, korona ning Koronang suksuk at lasang lusuk, tekang pibata, ing tiblung lugud, ikang linasa, ikang pigkasa, ing kekeng sala, Misanan mu la, ikang linasa, ikang pigkasa, ing kekeng sala, misanan mu la. Koronang suksuk, ing karelang buntuk, ibabatang da, ing tiblung lugud, ing dusan sakit a makilauk, Puri ka Ginung Dios ning yatu, singluban uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting tinape. Tinape a bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Puri ing Dios kapilan man. Puri ka Ginung Dios ning yatu, singluban uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting Puri ing Dios kapilan man. Ginung Dios, aku kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, balikdan mung mitmung pakalulu reting kekaming ain, mananu na sanang ing sakripisyu nang Kristong kekang Anak, idala na kami king bie alang angga, uling ya ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing pamailasan ning kekang Anak minye sikanan, ban ipasyag ning meto a yatu ing pamangabus karing sabla. Arapan ning kekang kamalan, kulang la ring amanung iyapse ring kekaming dila, para king lugud mung mayupaya a meyakit kapamilatan ning krus. King krus mibulalag ing kapatawaran karing tau. King krus migtagumpe ing Kristong pinaku ra. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Deni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna, Hosanna, king kataas-taasan. Uling daratang, uling daratang, ing lagyu na ning Ginu. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth. O Dios ning upaya ampon sikanan, pupurian da ka king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristo, a daratang king lagyu mu. Ya ing amanung magdalang kaligtasan, ya ing gamat a duduang mu karing makasalanan, ya ing dalan painturu king kapayapan mu. O Dios a Ibpa mi, mipalaut kami keka, dapot king kapamilatan ning Anak mu binalik mu kaming pasibayu keka, dinaun me king kamatayan, kanita mibalik kami lub keka, at akit mi ya ing dalan papunta king balang metung. Uli nita, pagmasusyan mi itang pamakisutakam ta nang Kristo para kekami. Aduan mi ngeni keka, O Ibpa, ing pabanalan mu la reting kalam king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu, kabang tutuparan mi ing pekapanabili nang daptan mi. At tatandanan mi pa kanitang benging bayu na dinaun ing bie na para kekami, kabang misulu-sulu la king apunan, kinua ne karing gamat na ing tinape. Pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape at dinuang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kayari ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan king kayapan mu. Binye ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, Ban keta mipatawaran la ring kasalanan, daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. At layun pupurian, uli ning krus mung banal, linigtas me ing yatu. Uli ning krus mung banal, linigtas me ing yatu. O Dios a Ibpa mi, penibala ne kekami ning Anak mu iting waga ning lugud na. Pagmasusyan mi ing pamigaganaka king kamatayan ampon pangasubli nang mebie, at daraun mi keka iting kalam a pigkalub mu kekami, ing sakripisyu ning pamakipagkasundu. Uli nita aduan mi keka, o Ibpa, ing tanggapan mu kami sana kayabe ning Anak mu, at king kapamilatan ning pamisulu-sulu mi kanitang bangkete ning kapasalamatan, katmuan mu kami king Espiritu na, a manulu karing anggang sugat ming panamdaman, pati na karing pamisagsagan mi. Mananu na sanang iting Espiritu, papanatilian ing pamakisanmetung mi kang Francisco ing Papa mi, kang Florentino ing Obispo mi, kambe da ring sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang tau. O Ibpa, bustan mung ing banal a kapulungan mu, maging tanda ne ning pamisanmetung at maging dalan ne ning kapayapan mu. Inaus mu kaming mitipun-tipun keti, talakad makapadurut king lamesa ning Anak mu. Tipunan mu la naman sana king ganap a pamisanmetung ding taung miyayaliwa lahi, salita, at kabilian king bie. Tanggapan mu la king kayarian mu ring kapatad ming meyangu na bie, ngeni matudtud na la king Ginu, at ding sablang memuna keti king yatu. Ika mung bukud ing makibalu king kasalpantayanan da, ban kagum ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu ning Dios, i San Jose ing esposo na, ding apostol ampon sablang banal, matula kaming misulu-sulu king ganap a kapayapan, king bangkete ning bayung Jerusalem, kambe nang Jesucristong Ginu mi. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a mapamakalulu kekatamu ngan, maus tamu kaya ngeni, kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristo. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu. Keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti i Saul king tuksu, nune ikabus king marok. E mu ke pa i Saul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang ning Talapangabus ming i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing kayang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ika mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Idake ta ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios. Nyo Jesucristo, ing lupa ning lugud at pakalulu ning Ibpa. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapapalad tamu, ikatamung mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Cristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, maging malapit ka sana king kekang balayan. Ikaming tatanggap king kekang amanu at kaniting sakramento ning kaligtasan, ingatan mu ke sana at papanatilian king lugud mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Agatan da kayu pu bukas pasibayu king kekatamu pung banal a misa at recollection, anting kapagsadian para king Paschal Triduum o Triduo ning Paskua. Bukas pu ing kekatamu pung banal a misa at pamigunam, panimunan ne pu ning kekatamu pung Arsobispo Florentino G. Lavarias. Dakal pung salamat kekayu ngan. Ating tandaan, nang mistu lamang mga hangganan para sa tao, para sa Diyos, laging may bagong simula. Deng kekatamung kayangganan, e la kayangganan para king Apung Ginu. Kalupa ning kamatayan nang Kristo. Siya man ay namatay, hindi man niya kinaya ang sakit, pero binuhay siyang muli ng kanyang Ama. At ganon din sa ating buhay. May mga bagay talaga tayong di kakayanin, pero kung tayo'y mananalig, merong uusbong na bago mula sa atin kung tayo'y mananalig at mamamag-asa sa Diyos. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ring buntuk yu at manigap pu king bendisyun ning Dios. Ginu, panwanan me ing balayan mung sasalpantaya keka. Amen. Amen. Magtamasa ya sa king kalam ning lugud mu. Amen. Apayabut da sana ing lugud mu karing karelang kapatad, layun ikalat karing sablang lugal. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan at kapanayan nang Kristo. Salamat king Dios.